Titafika uku madzi anayamba kutilekesa umu, nde titangoti tafika uku kumatilekesa umu nukwera amenepo nato madzi omatipanganji ndiye koma nkakwerabe basi fika mupiyeniwa malowamo nangopumuka chisomo cha Mulungu kuona kwe mitima yonse mitima idachoka kuti tafa basi ife zoyerengeso kuti tili moyo panalibe chifukwa ana pamwamba nkumakwera nawo pamwamba. Mwana wanga wina anakakwera umo abambo ena kana akwera mtengo ina uli paseli apa koma madzi ndikumalekeza momwe momwemo kumalekeza chonchi ndipo takwera kale kangofira maso ndiye titapita kuja abwina aliyense kumangosintha madzi mmene kunkacha madzi oterekezawo ndiye tikangokadzazana paja anthu ambiri adangokwerakwera mmwamba chiti chinachitika kuti tipulumuke tonse pamene paja ife osadziwa mmwamba ndi amene tinapita pamene paja. Pamavutobe chifukwa choti nyumba zimene tinamangazi ndi banja nzosakwanira chifukwa ana bambo ndi mayi umagonera mumodzi ndiye nzochotsa ulemu monga mmene timakhalira. The effects in Malawi were quite devastating. More than 800,000 people were affected. We have about 86,000 of them displaced, 60 deaths, about 600 and something injuries. And for Malawi, this is big, given the serious socio-economic challenges that the country faces on its own. Bungwe la Malawi Red Cross Society kuno kuchikwawa likuthandizapo likutengapo gawo lalikulu pa nkhani yothandiza anthu amene akhuzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Nde kunoko ku Chikwawa tikuthandiza kumanga manyumba 100 panopo tamanga kale manyumba 5 ku mudzi wa kwa Mwalija, mudzi umene wasamuka kuchokera ku mbali ya kumusi umene ukumangano panopo ku Mtunda. Uyoka ukampuru ndi mukhankhala mudula pansipa jumbo ina ina kukhana nasamaye kufu. Nyumba iyi ndayilandira anga siyopatsidwa koma ili pangozi ndilibe wina yense kuti angandithandize ndimangira nyumbayi. Nyumba yangu manga ndi uje chilona nkati muja mulibe njeluwa mulibe ndeku nthawi ina iliyonse ingozo ndithera chifukwa ndichipepala ndisavutikanso ndi ana ndekuti makusogolo kumavuto ndili nawo be basi. Anthu amene anakhuzidwa ndi ngozi ya madzi madera ambiri amene akukhala sikwabwino kuti Amangeko nyumba. Ndiye ifeyo tapempha aku district council kuti athe kukambirana ndi mafumu kuti apeze malo ena kuntunda kuti anthu athe kumanga kumenekoko, kuti madera amene kumafika madzi ambiri kuja azingolima mbewu zina ndi zina zoterozo, koma nyumba zisamangidwe kumenekoko.